Umthetho obunini uza kwenza kube lula ukufumana iincwadi zabantu abangaboniyo kunye nababona luzizi kwamanye amazwe. Ezinye zazo zikwinguqulelo yebraille kunye nezinye iintlobo ngeentlobo zemibhalo efumanekayo. Uza kuphinda uncede amagcisa akhusele imisebenzi yawo. Actors, musicians, creators aren't able to earn royalties on their labor. The Copyright Act of 1978, which does not provide exceptions and limitations to allow for books to be transcribed into braille, into audio, into large print or daisy. Le mibutho mibini yoyamanisa ukusweleka kwamagcisa ezimpula zikalujaca kweli lizwe nomthetho obunini wexesha lengcinezelo wango-1978 okhusela amagcisa kunye nabasasazi bamazwe aphesheya kwelwandle. Abaqhankqalazi benza isimbonono ngokungabikho kombhalo ohlobo lwebraille kwimbalelwano karhulumente, ingakumbi kwimicimbi esekhusini.